je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les hasards. Des ports où je criais, elles avaient pris pour cible, les ayant crué nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de coton anglais. Quand avec Néador on finissait ta page, les fleurs m'ont laissé descendre où je voulais. Dans les clapotements furieux des marées, moi le hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je mourus. Et les péninsules des marées n'ont pas subi au hubohu plus triomphant. La tempête a béni mes ébrilles maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots qu'on appelle rouleur éternel de victimes. Dix nuits, sans regretter l'oignée des fanaux. Plus douce qu'aux enfants, la chair des pommes sûres, l'eau vient pénétrer à ma coque de sapin, et des taches de vin bleu et de vomi sur nos lavas, dispersant vos vernins et grappins. Et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescents, dévorant les azurs verts, où flottaient emblèmes et ravis, un noyer pensif, parfois décent. Où teignant tout à coup les bleuités, délire et rythme lents sont les rutinements du jour, plus fort que l'alcool, plus vaste que nos lyres, fermentent les ressorts amers de l'amour. Je sais les cieux qu'on vente en éclair et les trombes et les ressacs et les courants. Je sais le soir, l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colombes. Et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil battaché d'aurore mystique, illuminant de longs figements violets, pareil à des acteurs de drames très antiques. Les flots roulant au loin, leurs frissons de volée. Les flots roulant au loin, leurs frissons. Moi qui tremblais, sentant jeun de 50 lieues,
de rue des bémols et des maelstroms épais, filant éternel des immobilités blottes. Je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux regards. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or, ô futur vigueur? Mais vrai, j'ai trop pleuré, les aubes sont navrantes, toute lune est amère et tout soleil atroce. La cramour m'a gonflé de torpeur enivrante. Oh, que ma quille éclate, oh, que j'aille à la mer. Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash noire et froide où vers les crépuscules embaumés, un enfant accroupi, plein de tristesse, lâche un bateau frais, comme un papillon de mer. Je ne puis plus baigner de vos langueurs, ô lame, enlever leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons.